Ai gitalgipa video-na re·bataijok. Ia angni YouTube channel-ona. Maiko aganpilgen. Katta nakatpiljade. Salanti video tariora bolo dandalani dona jamadal rikkuja, jamadal. Da·bisiri jamadal rikna bomong. Somai man·genma man·ja nokma. Somaikon rikeniba rikeniba sapja. Somaikon iakon nianga, iakon nianga, iakon nianga, iakon nianga, iakon da·ianga, iakon nianga dakara somaien. Jegita somaiko rikgipa sapjana. Sapjawe. Manderangni agan agana somaikode jegitaba rike nibo, jegitaba ta·rakeba rikbo, a·ding a·ga buring buring samring, bolike wa·rike, somaikode rike nibo sapjawa, ingipata dakaia. Somaikode sapa sapjana. Indiba an·tangosa pangchakna nanga. An·tangan krengna nanga. An·tang krengjaode somaikode saprikja. Somaide ta·raka, ta·rakaba ong·ja, ka·sinaba ong·ja. Indiba somaide an·chingkode amik ka·angkuja ine sengjawa somaide. Indiba an·tangha skilna nanga. An·tang skiljaode somaikode saprikjawa. Somaiko nijok, o, dita bajihajok, inanjok, inaigen. 9 baji ong·jok, 10 baji ong·jok, ingen. Na, a·baina pringo icha 8 bajioni donatbo, 8 bajioni, 8 baji ong·jokha, a·baignok ine donbojok. Da·ode somaiko nibojok, 9 baji ong·akoha nikainajok, ine dakaja. Somaikode rike nide sapa sapebija. Somaide an·chingkode sengjana an·chingkode, somaide, time-de, indiba an·chingha skilna nanga, an·ching mandeha skilna nangara. Angni aganeta ong·ama ong·ja, comment ka·emna aganatbojok. Aro maiko agankugenja, aganani dongjajok. Bon·toke aganatjok, changabonira aganani dongjajok. Saksa nangade. Saksa hai bara guigina. Ra, bye bye. O, gital mande ong·ode angni channel-ko subscribe ka·emna, like ka·emna, donatparimbo, aro na·songni ripengskarangna share ka·emna, donatparimbo. Iakosan. Bye bye.